na inde no murobelera chikoba gogochekera ituko lya Jumatatu gochakera chinsa 15 chia maragoba goika chinsa 11 chia maragoba litukwane chigosoli ao higaiga ntukwanere chigosoli korwa chinsemo ao tugochakane chigosoli chia mamyoko egosori helienkoyo egosori ya rugby goikara neba negosori yo konsenkori chigosori chonse pindo ya kutogo chikwanera maiga ya radio vuna 102.0 FM kurasa mtandao o YouTube homorobelera chikokoleterwa na inche Geoffrey Ng'ong'o hema semo kurase chia VC chito cha radio vuna ikongo kwaliga ni mwanchi umodigereri hano spiasore gendera kubwate radio vuna se mitandao yonse pie kerero eliyo nyare kubwate mirobilite masemo muna tokonyara togokoletera muna bono twanyare togokoletera gosomorobeliga uwe abasaini chigosori morobelera chikoba gogochakera tukolia Jumatatu maragoba gochakera chinsa 10 na gotei goikera chinsa 10 chia maragoba ko yagenda mono chirabe ne chiteka isano igoro aiga numene n'abantu bogosapa sai bachirengo mase gosori chigosori nase ora chikopa na inche ninyana koletera bageni au ganto kwanere ebintu biri bikunete chigosori ane mono tutebe emechandelie gwetera chigosori aiga Kenya naboigo ne enjera togase ne gwa kapitambo kerobunense uraiga Kenya tukwane chigosori kuraiga ime account league tukwanere gosori gose league buneria regionals tukwane league division 1 division 2 tutariko ya league ya NSL league ya nene yense ya Kenya ya FKF Premier League I guess chigosori boiga bana banyaruka mbali gotiguma kanto chikanya gotokuna senko ya bagosori gose ya banyaruka se league ya NSL neba ne league ya nense ya Kenya to chikoligeria mechando au hekunete chitimo chiko gosera se league ya nense ya NSL ejere league ya kabiri ime yense ya Kenya igo omwanchi omoligeri hano spiasorigeti egetasenike radio vuna korwa gentongo taigenda gotobwati woka so mtandao igo YouTube nyare go subscribe onyare go share nabo gotika comment ya onsabu nabo igo nyare ko like elito nyare go sukamo vuna radio vuna nabo igo mtandao Facebook nabo gotobwati vuna radio vuna otariko bo mtandao TikTok nere nabo gotobwati vuna radio vuna eli nyare ko bwate birobere iga ya mase ya monche konkoro kwa Geoffrey Ng'ong'o gotengaga toboisa gosuka eye radio vuna 102.0 FM ama yana haro gochumotwe na indegenda gotobwate woka